arti Datuak, Ngah? Dengan aturan Dengan aturan terkendali. Terkendali urusan anak kamanakan. Arati, Ngah? Aturan kamanakan. Yo, berarti arti lebih lanjut, Ngah? Dengan adat terkendali urusan aturan kamanakan. Nah, itu nan Datuak. Itu yang Datuak. Jadi, kalau ndak bisa, sasek ka maimbau, salah ka manunjuakan. Iyo. Taluntur ka mambubuik. Jan jadi Datuak doh. Ndak. Atau arti Tuangku lai, Ngah? Teladanilah ulama, ulama ajarannyo nanti gunokan apabilo baiman. Oh, ulangi lambek, Ngah, teladani. Teladanilah. Ah, teladanilah. Ulama. Ajarannyo nanti gunokan kapidoman umat. Oh. Dah tu, arti lai, Ngah? Labai. Labai lai. Labai parentah dari niniak mamak. Lakukan bagaimano ajaran Islam. Oh, lakukan. Dek kaum lah ka kambang, lah kambang, dak tahu dek niniak mamak surang, ditanam papanjang tangan di bidantara. Dak buliah lah. Itu mangko Angah ko nak mau malawan tu nando. Panjangan Datuak tadi tu kan tinggi makna tu mah. Batua dah bana. Arati bana jadi Datuak ko indak memang yo anu tu, Ngah. Lah pilihan bana tibo nak, Ngah. Urang Datuak ko urang arif lagi bijaksana, tahu dieriang dengan gendang, tahu dibayang kato sampai. Oh. Itu nan Datuak ko. 3 tahun padi ka ampau lah tantu deh tu. Oh, iyo, iyo, iyo. Tantu gejala-gejala tu nan niniak mamak. Tu niniak mamak. Jadi, antaro Datuak samo niniak mamak beda ko, Ngah? Balain. Kalau nan niniak mamak, urang tahu jo sejarah dan bisa manunjuak ajaran, sasek ka maimbau, salah ka manunjuakan, taluncua ka mambubuik. Kalau nan Datuak angkatan kaum. Oh, gitu. Ndak semua Berarti model ko mah, berarti Datuak ko bisa jadi niniak mamak, niniak mamak alun tahu Datuak lai, Ngah. Ndak itu doh. Ah, banyak. Kalau nan Datuak ko dipanggia niniak mamak. Hah? Yo, kalau Datuak ko dipanggia niniak mamak ko. Ndak semua Datuak alun tantu niniak mamak dah. Oh, gitu. Kalau sesuai lo nyo Nan niniak ko nasihat niniak nanti itu akan ka pedoman, tahu saya tu. Mamak memperbaiki akhlak manusia, cek kakaliruannyo. Oh, berarti niniak mamak ko Nan Datuak diangkek kaum eh. Ngulu, Ngah. Berarti niniak mamak ko duo lo punyo arati ko, Ngah. Niniak ciek, mamak ciek. Iyo. Ah, niniak ko arati. Kalau niniak tahu dieriang dengan gendang, tahu dibayang kato sampai, 3 bulan padi ka ampau leleh deh. Oh. Kalau mamak memperbaiki akhlak manusia, cek kakaliruan ko sasek diimbau, salah tunjuaknyo. Oh, sip, sip, sip. Kalau labai perpanjangan tangan di bidang syarak di dalam kaum. Oh, ndak buliah. Sia nan mamarentah Datuak, lakukanlah aturan bagaimano ajaran Islam ko nan labai. Parentah Datuak. Parentah Datuak, iyo, labai ko. Iyo. Di bidang syarak. Iyo. Nyo na labai ko ndak tahu gai kitab badi ko doh. Oh, iyo, iyo. Pandai badi baku angga lah. Nan Datuak ko ndak bisa lo maaja saluruah anu kaum tu. Nan tugeh Datuak apo? Badiri adaik di ateh pusako ndak? Iyo, badiri adaik di ateh pusako. Jadi nan Datuak ko ndak bisa maaja sanak kamanakan doh. Nyo mamacik arek nyo. Jadi, yang maaja sanak kamanakan ko sia, Ngah? Mamak pusako mah. Oh, mamak pusako. Tapi lah Angah sampaian. Itu bana mangko timbakau ndak takadau dek siriah dah. Timbakau kan lua tak ada. Iyo, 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 iyo. Timbakau ko guno kan ka sugi ndak? Iyo, iyo, iyo. Mambasiahan nan kumuah mah. Oh. Alah. Ndak, kalau Datuak ko maaja kamanakannyo, baa mah? Ndak buliah. Salah nah. Tapi lah jaleh badiri adaik di pusako, karano pusako urang diaja. Awak jo badiri di ateh pusako, ndak salah awak tu. Oh, berarti kalau seandainyo ado sanak kamanakan nak, ko salah ko, Ngah. Iyo. Arti Datuak pulang ka mamak. Pulang ka mamak, eh. Ah, kamanakan lah salah tu mah, baa tu. In batu indak lansuang do Datuak ko mano deh. Oh, maaja lansuang do. Oh. Baa lo mangko Datuak ko maaja. Nan nak badiri adaik di pusako, nan Datuak ko mamacik arek anggan taguahnyo. Apo kekuatan anu, atau bana paetong, mamak pusako. Tuak, kamanakan ambo takaso, takaso mah tuak ah. Takaso ambo buek, lah, tahu ambo. Jadi beko dek mangadu ko. Ndak takaso ka dek mamak ang dah deh. Ulang lai, Ngah, ulang lai, Ngah, kalau Datuak ko mamacik. Ati bana perbuat, ati bana kesepakatan mamak pusako. Oh, kesepakatan dari mamak pusako yang Datuak ko. Iyo.